2003 maarote diro gobboomu deerrinni hanafaminohu qinaawinohu laayyote loosi sa'u tonaa lame dirrara uurrikkinni loosamanni techora iillino. Tenne tonne aleenni ikkitanno dirrarano daga wolqansanni, woxinsanninna egennonsanni beeqqiteenna loosaminohu konni loosinni mulluuggino baatto haanja muronni diwantino. Bushshu hoshooshame goofeenna laalcho ho'litino baattono laalcho aa hanaffino. Kalaqamino dubbirano baino moyichi higino. Iibbillu bikki ajeenna qufichuno kalaqamino. Dagano konne halaale farcidhanno. Konni albaanni tini baatto labbannohu galaaxa mullicho kincho caraamete, haassote yinayiri iimase noori dino. Konni gedensaanni hakkunni harunsine konne looso amalla'ne jammartte haasso fushshitino, ummoonni wayi eelino, eello wayi eela qole du'namannoha hooleenna hakkuyi gedensaanni kawiichi ge'e shaqqi gedensaanni haassichu fullo, haasso fultaa fultaa buuyyo ikkitino, haqqa kaansoyi, hakku haqqi ayyare saawino, saawi gedensaanni baatto tini haasso fushshitaata xaqqantaata ikkitino yaate. Xaqqantaata ikkitinohuno dicallaatina gosa daga dagate garinni uminsata ikkitinota affe saada dagge e'aata uminsa agadhite saada hattee gargarte hoolte xiqime ikkitino gede la'e kawiidi diilallo haadhe abbite kawiicho saabbaano gede waa eelloha hinkii'le haashshira faayya ikkitinota uminsa la'e mangiste loossino loosi iima dancha horo assate daga uminsa yannanni taaggalante olante insa agadhitanni insa loossanni konni garinni assitanna baho kinchoho koye noohu. Woliri dino kuni shiimu haassichino dino kinchoho. Tenne looso jammarre jammarte ka'entinni haasso fultino. Diru diru lexxitaa lexxitaa hadhanni no. Basho kinchaametena xa kayinni xiqime uyitaata ikkitino. Kinchu agureenna haassoota ikkitino. Kawiinni roorsite ikkitaa yinayiti noonke xa hedote. Tini baatto konni albaanni togota di''ikkitino. Tenne baatto ganabba'ate konni olliira keeraancho ayyire latisate yawo daga fulte hasaabbe kowiicho tenne latishshu ayyirete soorro abbitanno haqqe kaansara albaanni bayichu kuni gallaaxxa bayichooti. Meedaamaho, bolollichaho, lolahunni ganantino gobbaati. Xa kuni haanjurichi la'neemmorichi konni albaanni nooha dikkino. La'neemmoti duume baattooti. Tenne baatto ganabba'a hasiissanno yite latishshu borro mini dagge hasaawisseenna dagano fiqaadenya ikkite base fajjiteenna dandiinsakki fulte tenne la'nannita haanja muro baalanta daga fulte kaasseenna ayyirete soorro daggannota ammante mannu ammani gedensaa fule Gaddandinsakki uminsa yannanni tenne akkawaawera batinye lubbuwa no. Mannu arro lowota arrishshu kaajja wote walxa yaanno manni no. Saada gooffanna mannu qarru heeshsho aanaati keeshshinohu. Konni albaanni ayyirete soorro dagganno yine kullinsata ee yini yee mannu fule uminsa yannanni mannu sokka sayinseenna limaat budunete widoo hinge hajanjeenna fule kaase tassuyi agadhe noo akkawaaweeti. Haqqicho kaansummo wote baatto kinchoho. Kincho baatto hatte cee'minummokkinni goganke hunne umme balanxe irkane darroommo. Irkane darre Taareenjete yinanni irkane, layinkimeeshsho Faanaajete Afarkaawete yinanni, togoo loonsanni gimmash Cireqaho yinanni loonsanni, togoonni loonse tenne baatto uurrinsummo gedensaanni hakko mereerate mereeratenni baalamu egenno egensiisannanke bale ummoommo haqqaho. Haqqa kaansoommo. Kaansummo haqqino kayi lubbo ikkino daafira woyiteho arrishshu xaadaa haqqaho. Arrishshu xaadaa wote mininni halaandete waa adhine shiima totalera waa haa'ne haqqichu kuni lubbo reetaakki gede koye haqqicho woxeho haqqichu umisino jajjaho haqqichuno woxehona haassoteno woxeho baattoteno woxehona yine ka'neentinni tamaarsiiseennanke haqqicho koye fushshinummo warono qallaale gede difushshinoommo haqqichooti. Waa dunnanni lossinoommo haqqichooti. Xeena jana hoogiro waa dunnanni togoo lossinoommo haqqichooti. Haqqichuno togoonniiti baattono togoonni umme xa baatto labbaati tini hakko sae sae kinchu leellaa'neti tini kinna sa'e sa'e leeltaa'ne gedee kinnaati kinnaame baattooti ise hakkawaro heeshshose. Albaanni lolahu hayishsheeti ha'raahu. Tenne baatto lolahu hayishshe ha'raahonna lolahu hayishshe ha'raakki gede rayi looso loonse ka'neentinni waa gaddafate looso loonse hakkuyi gedensaanni wayi uurre teese kaeentinni horo aanno gede assineenna hakkuyi gedensa chigginye kaanseenna xa dancha gede ikkiteeti agelgiloote uyitanni noohu. Tenne base maranxe dange loonsummo yannara wayinna bushshu agarooshshi looso loosa hasiissannose yaatenni babbaxxitino irkannaati koye illete la'nanni hee'noommo. Bushshu kaawa, dip tirenchete yinannita, Saadate hayisso kaasa hasiissaasiwa irkanete aana qolle saadate hayisso kaasatenni tini qooxeessira babbaxxinohunni gorje woy bobboodde ikke gali irroishiine kalaqqino qooxeessubbara akkawaawetenni konne irroishiine huna dandiinannihu hiitto assineeti yitawota amadatenni qaanca koye illete leellaaha konne abbine gaddawatenni aliidinni hayishshame dayinoha bushsha koye qaancunni amadame koye gatawo gede gaxxale sa'ahu kayinni way sa'a hoollae dandiinannikki gede way eela hige sa'awo looso loonsanni. Mare iilliwa kayinni isteepe isteepe sinninni iilla hasiissawosi deerra loosatenni albaanni hibretesebete woroo noo dagano godda'antanni keeshshitino. Tenne godda'antanni keeshshitino daga kawiinni dirrawo lolahi godda'antannikki gede koye gatawo deerra loonsoommo. Borrichaho yinanni woradi yaw moolleteeti afaminohu. Xeenu nookkiho moolaho yineenna yaw bexaami dirqeteeti afaminohu. Konne looso hananfi kawa yaw jawa soorrooti dagginohu. Haanju widiraati xa soorrama harayi noohu. Tenne likkenni ayyerete soorrono bashsho moolete moolate yinayiti xa soorrante dancha ayyere yaw afi'nayi widiraati hinge ha'nayi hee'noommohuna konne assankeeno mirtenna mirtaammannate cimmirenni jawu gari lexxitanni dagginota la'a dandiinanni. Togo yinanni woyte lolahunni ba'anno baatto loonse latisatenni lolahu adhe harannoha shaqqado bushsha gatisatenni arsoadderenketi woyim loosidhe galtino daganketi laalchunna laalchunna laalchu yaw lexxaati leellannohuna soorro kiirre kullayikkite jawa soorrooti. Hala'lado baattooti xa Borrichaho calla lee lamala kume hektaare ikkitaa baatto agurte bayicho higgino. Mannu arro galayino. Bashsho arro agure fule ha'raa baatto xa caalu noo daafira arro hakko galayino. Haweela la'initino Awuro Godaanu kincho adhe gudeenna hakku footo afi'rino dargaati. Tayixe sasu diriilla kaansoyite tini jajjabba ikkitino haqqe Awuro Godaanu adhe hareenna bushsha adhe hareenna bobboodda gattino hakkoye bobboodda xaginse haqqa kaanseenna galagale xa akkawaawete qooxeessa ikkino Daraatulcho la'inoyitino hatte likkenni hakku Bire dargete yannano ikkiro hakko dargi hamasu callu milli yaanno, woluri milli diyaanno. Buuyyo difulta, hayisso difulta. Xa kayinni tenne baatto jajjabba irkane loonsi woyite hiitto ikkitinoro la'noyi. Xaa geeshsha noonketenni sajjoo kume hektaare ale ikkitinoti togo bobbooddaame baatto agurte raga higgino yitawote ninkera noonketi. Hakkuyi gedensaa demmo togo baatto qoqqombeenna qorombeenna gattinotino no. Qorombeenna gattinonte ledo qorombeenna gattinotino hatto sajjoo kume hektaare ikkita leyawo kume ikkitanno baatto xaa yannara ragu agurte sigiiggino. Wole kayi loonsanni hee'noonni baattono hatte likke noo daafira tenneno la''a dandiinanni. Sa'u tonaalame dirrara loosaminohu laayyote loosinni lattino baattonni qarqaru dagano haammatu dani horo afi'ra hanaffino. Lolahu bushsha hoshooshe adhe ha'ranno. Konni woroonni dammo loosidhe galtino arsoaddere noo daafira irshinsara masse bushsha gamaxe masse duunanno. Muronsa aana, badalate aana, wahete aana, bunu aana babbaxxitino goshooshe masse kuusanna konni woroonni nooti arsoaddere baca qarrantanni keeshshitino. Xa hakkuyi kawaanni konne irkane murre bayicho koye lolahu haraakki gede assine konfi gedensaanni kowiichi soorro calla ikkikkinni eelaanni mi'nite teesse loosidhanno arsoadderenke uminsa xa gatensa marre la'nikkiha ikkiro haanjurichi leellanno, weese fushshite ita jammartino, bunu injo noonsa, gide wixxe ita jammartino, salaamete heedhanno. Lolahu bashsho loosi'niha ikkiro kawiinni dirrannohu madaabbara wodhinoyiha eelaanni biittaamine aanno bushsha gudise sharaashare masse Lagaho kune eela wayi eelaawi noona hakkiicho masseeti naqaahu. Mittore manchu madaabbara wodhaa ikkiina adhaari dino. Taaga madaabbara wodhiyo tenne silinga laalta. Kawii qole bushsha kawiichi xiqime aannoha gudise massa. Massiha irshu giddoo qole masse koo wayi eelaahura masse hakko naqeenna hakkiicho mare wayi gawa'laawa calla mullicho darga bushsha safare agura. Kawiinni kayi biittaamine adhe haranno. Tenne ummii jammarte ka'e Wayi kooiicho loosi'ne irsha xaqqa'mine gallanni irshi giddono sharaasharaari dino. Hakkiicho hakku baattote tuqqinoyihu madaabbarcho ikko wolu biittaamine baala hakko ge'e heedhanno. Sharaashare harannohu loosi'nanni irshi giddono koye kaambinkunni, koye ilkane umminkunni salaame afi'rino mannu. Lolahu alba hayishsheeti adhe ha'rannohu. Kowiichinni baattotenni aani uullatenni aani hayishshe noore baalare hayishshe mulqe adhe ha'ranno. Xa kayinni hayishshe ha'raakki gede looso hayishshe ha'raakki garinni loonse ka'neentinni yawo lolahu kowiicho uurreenna baatto ge'e ka'eentinni mirte fushshitawo gede caalu haqqa fushshitawo gede assineenna xa dancha hayisso fultino gedeeti. Kuni hayisso umise saadateno ikko horonsi'rate babbaxxinorirano assi'rate dancha gedeeti. Uulla taaga mulqante nooti xa diwaante ka'e. Haassichu fuleno, haqqichu fuleno, haassichu fuleno. Soorro umise jiro mangisti aliidi dagge gubanya'anke. Gubanya'a ise mitte gumaho. Loosisi baalamuyirano, woradu baalamuyirano, killilete baalamuyirano, zoonete baalamuyirano egenno kulloommoti mulla diba'ino. Hada daganke woxe assite woxu gede miinjidhe amaxxino yineenna konne gaara kayinni mayi gede amandoommo? Kiisete woxi gede. Lalu daye kawiicho kagade hunaakki gede, haqqichu lubbo tini goowata irreetaakki gede, koye haqqichira mayinoommo? Lalo mitte saiuro onte kume qaxxa'neemmo yinoommo. Meicho kayinni haqqu lubbo shitaano daafira meichoteno hakkuyinni woroonni qolle 2 kumenna 900 qaxxa'neemmo yinoommo. Manna kayi usurre deerrisi qaxxa'na hee'noommo. Daaratilchoho buuyo mixxitanni noori hattee laayyote annuwaati yaate. Qooxeessu hattee laayyote maamarraati. Tini maamarra haqqano insaati agartawori. Iillituro iillitino hayisso xa bero mixxitannanino laoommo. Annu albaa maroommo mixxitanna laoommo. Tini mixxitanni noohu uminsaraati, eo uminsaraati ikkitawo. Giddo diishshote koshono suxxitawo, wole wole loossono loossawo. Borrichahono hattooti. Borrichahono xa buuyyo mixxitanni no, iillitino buuyyo mixxitanni no. Wolu adhaari dino, maamaruyiho. Agadhano insaate. Konni kainohunni la'nanni hee'noommo gari haqqu muramaakki gedeeti assitanni noohu. Haqqu muramaakki gede assite amaddanni noona xa konni gedensaano ha'neemmoti wona kayinseemmota mitto xibbe mitto kume lame xibbenna lemiina settente laayyo gooffa woyte tini yaa hallanyu baatto aanano noote mootimmate baatto aana noote. Hallanyu baattosi umisi amaxxirooti mootimmate baattono hatte bikki amadantahu woyinim dagoomitte baattono hatte likke amadantaahu baalunku amadiro ikkiina laayyote yineemmo woyte aliidihu amadikki woriidihu amada ikkiro aliidi daanno lolahu wolqa haadhe sa'e hadhaata ikkitino daafira kuni baalunku riki'mi asse amadaa woyte aantete xa nooti xa wolewano marrummoro diishote koshsha sutantayino saadansa giddo fultino hayissora horonsirayino wole wole loossano laayyote giddo haqqano adhaahu umiyo haqqi heeriro wodhonsa gari adhitaa gari noo daafira danchurichi hanafame noota leellishaarichooti. Diru dirunkunni loonsoonnihu bushshunna wayi agarooshshi loosinni baalunku qarqarira leeltinoti illete la'nanni soorrono daga roorino loosirano kakkayissino. Loosaminohano illensa diikkiichi gede assite agadhitanno assiisinonsa. Tenne soorro kaehunni mannu mixireeti loosanno. Xa tenne bashsho dange kullanna loonsayina kula nafi nookkiha annu umisi garinni xa qayyansayi garano rose baalunku koye daye koye looso loosaahu baalamuwa nafi dihasiisaanke uminsa qayyasa baalamu daye loosu barri iilleyo yee kulaata ikkinnina qayyasate uminsa yannanni qayyasa rose horo uuteyosita afe baho albi yannara irshu giddo marre ummayi wote irsha'ya huntinaraati dihuntinaayeeti mannu cooraahu xa isi umme''e yaa. Daga umisenni umise ayyirete soorro afidhino daafira konne darga agarranni gari baxxino garinniiti agarrannihu. Mittu e'e goddaasarichi dino. Daga baalanti illacha tugge kuni ane woxeeti, ane jajjaati, ayyirete soorro afi'rummanti aneeti, nibrate'ya ba'a gattuti aneeti yite daga umise yanna umise kakkaooshshinni mittu gaddadiyonsahu nookkiha umise yannaati agadhite ka'e halashshate loosono gana roore halashshi'ne kaasi'neemmo. Tini tenne ikkitaa ikkiha ikkiro indawum wolewano injo kalanqe ka'ne tenne muro uyinanke ikkiha ikkiro kaasi'neemmo yite annu annisi furchote kaasi'rate geeshsha. Jawa xibbeqaati assinannihu, jawa agarooshshe assinanni huneetaati noohu. Olluu widoonni, olluu gashshooti widoonni aye saadano e'e ka'eenti tenne nibrate huntaakki gede jawa agarooshshe assinanni huneetaati noohu. Zawanya worreenna zawanyu umisi kitittile assanni saada e'aata hooleennaati xa noohu. Loonsehu konni albaanni qole ba''ano no. Noore la'nanniha ikkiro laafa midaadooti yine keennoommohu mittu loonse agurre daga aneho yite ka'e agadha hoogate budi yaa konni albaano xa kayi lamu shoolu diri albaanni soorro la'uti daga soorro daggannota la'u kawa aneho yite agadhitanno huneetaati noohu. Loonseha wonanante gede saadatenna mannunni kikkenni natsa assite ka'e agadhate widoonni jawa looso daga umiseeti loossanni noohu. Woradu gede biirote marre mitte mittenta laayyo ninke agarre danfeemmo. Ogeeyye hakko nooti agarte daffa. Kayinni wuxxeetaamma ikkineemmohu daga agadhiturooti. Dagate tenne yanna yannate hasaambanna dagano dagganno soorro la'ino daafo hada togoo soorro daggaata hunaa noomma loonsoyita ani assaa noomma yitaati agadhitanno. Tayxe diro xaphoomunni qoqqowinke deerrinni xibbenna tonaalee kume aleenni higganno hektaare baatto laayyotenni lattanno yine mixo amande loonsanni hee'noonni. Konnirano mitte bixxille lee miiliyeene daga beeqqitanno yine agarranni. Dagano konni bikkinni qixxaabbanni leeltanno. Xaete loonsanni loosira daga lowohunni hagiidhitino. Xa illete biifinoricho la'nanni hee'noommo huneetaati noohuna daga lowohunni hagiidhite uminsa konni garinni uminsa ledde horonsi'rate looso loosidhanni noo huneetaati noohuna lowohunni hagiidhitino daga. Qixxaawonke tayxeno jawate. Hala'le konni garinni yawu kaasamanno gede tini caalu haqqe kaasanteenna dagate horo uyitanno gede yawu jawa qixxaawo assinanni hee'noonni huneetaati noohu. Tayxe loosira ayino gatikki woxxaatete cimmire, amuwu cimmire, annuwu cimmire, ayino gatikki angasi gobbaa siwiilasi gobbaa gashshe mamootella mengiste bashsho laayote latishshira mamootella yitanna mittu manni gatikkinni ku'u qixxaawote uurre agadhe siwiilasi koroorse tumaho tuntichu qixxaawe loosaho loosaasinchu qixxaawe. Qixxaambe koye mereeroho wossaname bainowi leellaawa wirro ittisate qaxxayetenni amadantinoti hekitaare tonaa lamala hekitaare aliidi ikkitino baychooti. Ninke mannunna saadatenni agarame qoqqowamawo gede assinoommo baycho kuni wo'munkunni qaxxalaahunnino amadisiisame sufino gari latawo gedeeti chigginyete qixxaawono assinanni leellineemmo. Tayxetano la'nummoha ikkiro 9,750 hekitaare latisateeti mixo amande loonsanni hee'noommohuna tenne loonseemmo yannara sammine loonseemmo hekitaarete yine calla agurreemmoha ikkikki adderejajetete bandeeti loonsanni hee'noommohu. Annuwu mageeshshi hekitaare, amuwu mageeshshi, wedellu mageeshshi hekitaare loosa yitaata mixonke gunde eela qiyyasu looso gunde Dagganno lamalara yaw Makisanyo konne lemiina sasunni launche assine yifa jammarateeti hee'noommohuna. Tayxe diro qoqqowinke deerri mitto xibbenna tonaa lee kume sase xibbenna settayina lame hektaare baatto laayyote loosateeti. Niri la'nummo ikkiro nirinni mitto xibbenna sette kume lame xibbenna lamalayina lame hektaareeti loonsoommoti. Tayxe lamala persente niriwiinni gotti assineeti tayxe diro mixi'noyihu. Kunino yaa tayxe diro wolu diri baxxinoha assaahu maati yinummoha ikkiro alba loonsanni dangummo laayyonni baxxino gari laayyo loosa hananfoommo dirooti. Kunino laayyo babbaxxitino pirojekitubba giddono ikko togo dagate millimillo loonseemmeti baalanti kaarta zemenaawe tekinolooje loonsoyise dirooti. Zemenaawe tekinolooje loonse qoqqowu giddo noo laayyo baala mitte kume lame xibbenna lemiina sette laayyo shepifaylese loonse ka'ne zemenaawete wido qolle ha'ne ha'nanni hee'noyi diro ikkase wolu diri baxxinoha assa birxichano tayxe diro fannoommohu tekinoloojetenni yannoo'minoha laayyote latishsha jireenyinkera yaanno garinni tayxe laayyo fannanni hee'noommo. Woluriri baxxinoha ikkanno. Loosu widoo la'neemmo woyteno bashshoo diro loonseemmo woyte xarapheezzu irkane boodella amandeemmo. Niri diro wolu dirinni woyyino garinni loonse sa'noyi. Niro mitte kumenna shooliina onte hektaare geeshsha loonsoyiha tayxe onte kume hektaare geeshsha loosate niriwi onte ero tayxe loonseemmo loosi giddo xarapheezaame irkane giddo qolleeti haa'ne ha'neemmohu. Tini yaa Sidaami qoqqowinke deerri noo baatto gottiimate, dugunuunchote. Tenne baatto xarapheezaame irkenenni xaginse amada hoongeemmoha ikkiro bushshu hare goofaho, hoshoshame goofaho. Lawishshaho ikkawo loosino loosamino alichaame akkawaawera Arbagoona, Shaafaamoho, Daaratilcho, Daarrate, Cabbe hattono wolu woradirano niri diro hala'lado tonaa mittu woradi geeshshi xarapheezaame irkene loosinoha ikkanna konni loosi loonseemmo hakkii sae bunu giddono loonseemmo dirooti. Bashshono loonseemmoha ikkiro bunu giddo xa bunu gobbankerano ikko Sidaamirano haanja worqeeti. Mitte kiilo settawu birri xibbu birri geeshsha hirtino diri mamooteeti yinummoro tayixe dirooti. Konne buna kayinni laayyote ledo amadiinse giddo irkane loonse yanna diilallote gadi soorramanni nooha ikkino daafira waa giddo amaddawo gede hattono kompooste loonse buqqinse hunnayiha geercho buna buqqinse hunne mukkinayiha mukkine buna haaroonsinanni hara hoongikkiro bunuyti laalchimma calla ikkikkinni islanchimmano ajjayi hadhanno. Konne looso loonsanni woyte kayi laalchimmano islanchimmano mittee lendanni daafira laalchono mittee lendanni daafira laayyo tayxe diro bunu aanano hala'lado looso loossahaati ikkaahu. Lezi alba loonsanni dangumo loossano guma abbitanni daggino. Bushshanna wayi agarooshshe calla loosa ikkitukkinni bushshunna wayi agarooshshi loosi umo Irkanna loonsoommoha galagalle haanju harumino dimbayi haanju harumi sasu diri kawa loonsoommo loossano qoqqowinke giddo kiirre kullayta loosa dandiinoommo. Hallanyu baatto aanano ikko hatto mootimmate baattono ikkito dannawu baattono ikkito tenne baattubba aana hala'ladu loosi loosaminohu illete leellanni nooti qoqqowinkera leellishshaate.